Kaymi kawsayninchis. Yanapawaychis, yanapawaychis. Ay, mamay wañuyparin, taytay wañuyparin, yanapawaychis. Imata nuqa sapallay kay pachapi ruwasaq, lluymi wañuyshanku, nuqallanan qhipayparikuni. Maytan risaq, asway kaymanta lluqsisaq, lluqsisaq, tukuy kallpaywan lluqsirusaq, lluqsiruni asway. Maymanmi kunan risaq, unu maskhaq chayki risaq. Maypin unu kashan, maypin manan rikunichu. Kayqa ruphasqamá, ruphasqa nishuta. Haqay kharupiraqmi unu kashasqa, asway rikuruni. Ay, achakaw, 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 ruphasqamá, ruphasqa nishuta chakiyta nanarachimuwan taytay. Ñak'arispa purishani, manan kallpay kanñachu, q'ustiraqmi sayarishan wasaymanta, ch'akiwashanmi, ichaqa kallpachakuspa ñawpaqman puririsaq. Unu, unu, añay hanaq pacha taytay kay unuykimanta, ichaqa manan kallpay kanñachu. Ñan ch'akipa ch'akipariwanña. Wawaykuna qanllaña ikarinkichis wiñarinkichis kay pachapi, nuqaqa wañurapuniña. Kunanqa kusikuni, khayna sumaqtan wawaykuna wiñayshanku, kimsan kunanqa wawaykuna. Unupis askha, ruphaypas ruphaymushan, munaychatan kunanqa paykunaqa kawsashanku, kusisqa. Askha unuwan qhawanakunku paykunapura. Chhaynata saqini. Wayqiykuna panaykuna, chhaynan kay willakuy. Nuqanchisqa huk wañuqtinqa ñawpaqmanmi purinanchis, ama manchakuspa, ama qhawanakuspa, nuqanchisqa sapallanchismi kanchis. Ichaqa kallpachakunanchismi allinta ñawpaqman purinanchispaq, may kallpatapas sik'irispa ñawpaqman purinanchis, ama qhipataqa qhawasunchu. Wawanchiskunarayku, ayllunchiskunarayku ñawpaqtapuni nuqanchisqa qhawarinanchis, hinaspa ñak'arispa ñak'arispa paykunapas chhaynatan nuqanchisrayku maskharanku allin kawsay kananpaq. Ichaqa chhayna kaspaqa wayqikuna panaykuna nuqanchisqa allin kawsaytan wawanchiskunapaq saqisunman, chhayna t'ikarispa kanankupaq. Qankunaspas t'ikarichis.